what? You're known. Dona? Mr. Christ. You ceart me ágal am chola. Bhí sé tastal wet. Skyler, ní chuinlim go ddír cad a hála réir. Béidir go dúirt mé rudí. Ra anna atsa an Gaeilge Beisiceir seo. Skyler, ní féidir an fiú fócus. Gaeilge Beisiceir. Ra anna dead. Ní chuinlim go ddír cad a dúirt mé Iarracht. Dúirt tú díadach an nóhain. Ra tú gobar leis. Cé ó áirithe? Na daoine bhíos tú gobar thóg? No, cinnt nach iad. Agus meach sé ar insan ag an duine seo an rud céine íon na rutse amachchan seo. No, ní dóin le mé. No. Oh, yeah. Tá mai ceappa go bhfuil san chuir do tharlachuit sa réir bhád. Tá sam go ddír cad a hála réir. Tá mé nuair go féine. Dúirt tusa le hank go bhfuil seansán go bhfuil an fear tágáil chuairdach aige fós ar stré. Béidir nach é an Beisiceir seo atá na chuidibe. Agus dá mise mo hí an oíche ar fad is smaoinú. Cén fá neadtha é sin leis? Mar bhí mé óolta, Skyler. No, nach an sin chuim nua ar de thuúil chomh agus ar an asaintas gnó sin nach chu gur caintfuoi. Brenna, ní mé gur í leir sin a ríis. A riamh. An balla dóteán. Aglas agus an stáit. Sin an gcuig gahamid Brenner seo. Ach an sin chuine mé an seachtracht a dag tún lá faoiire. Nuair dúirt tú gur gráad chum. Nuair chola me sin cheap me ní le sam béidir gur áfeilart faoinar méid a chóirla adúin. Agus tuige me sin. Ach hééis sé réir. Bháil tá mis sé ceappa go bhfuil fatííart. Tá mis sé ceappa gur an seachtracht sin mar cinál fágáil sláán. No, Skyler. Gur cinál gluachar cabhar a bhí an. Is a Chris, glích cabhar. Tá rud a cinnt istíhanna atá géire go meadach hankart. Wow. Tá sé sin é. Sin ag ddíireach. Is Dr. Joyce Brothersún ar ire. Ar a laiad, dá meadach se airt, bheith an rud seo a lug hart. Oh, sé, meach an olmhór tá banse agat, Jim. An is tuige mé me héin. Míle buchas, gur mágad. Walt, dúirt me hána a. Má tá tusa in ná séir rachamuid chuig na Gordaí. No, ní mé gur clastal faoin na Gordaí. Ní go héidirm a dhéad me seo. Tuigem chuir de dhéana se an chláán, ach má seo an taon ráhatá ain. Má tá sé idir é seo agus urchar na oscain tún Níl me gur clastal faoin na Gordaí. Ní carpach cruathú, Walt. Tá tú isteánanis, agus sinna dhearas muid lo, agus sinna íirne. Ní hí sin an íirne. Cínta gur bí, múid ar scoile, ailse, as de bheabhar cuatú airgid. Ok, tú mu sé crisníid seo. Íchola bheith gobar le, gan a bheith ná fágáil fiú, dúirt sin an tú hain. Jesus, ceir bhí me ceappa. Walt, cáid stoppa leis an táfóid seo, agus adháil go bhfuil tusa in náinseir. Cé leis bhfuil tú a caint bhfuil áthar? Cé air tá tú ag brenn? Bhfuil is agad sa méid heilmse blian amháin. Dan inseoin dit ní chreidte é. Bhfuil is agad sa a thorlach
Muna rachan ag obair. Rachach nó chomór sin go mbeadh sé an Isaac go tón páil. Scrista! Ní bheadh sin an marchdal gan mise. No, is léir nach go leithna beagat ar an duine de chóir. Lig an tú a thuirt chun dáta. Ní mise atá an náin sér. Is mise an dáin sér! Osclaíonn fear a ghuras agus scuúta orchar leis agus ceapan an rud céin arm. No, is mise an fear a chragan.